Herkese merhaba. Mol Bilişim işbirliğiyle Uni-Orange markasının saç kurutma makinesini inceliyoruz. Kutunun içinde iki ana parça var. Kurutma makinesi ve mıknatıslı başlık. Yeşil, pembe, beyaz ve gümüş mavisi olmak üzere 4 renk seçeneği mevcuttu. Ben yeşili tercih ettim. Dokunmatik ekranı ve ihtiyaca yönelik çeşitli modlarıyla kullanımı çok pratik. Bebeğiniz için bebek modunu, eşiniz için kısa saç modunu ve kendiniz için uzun saç modunu seçebilirsiniz. Saçlarımın uzunluğunu görüyorsunuz. Kuruturken çok zaman harcıyorum. Bu yüzden genelde kurutmamayı tercih ediyordum ki bu cihazla tanışana kadar. Çok kısa bir sürede kuruttu ve iyonik özelliğiyle asla elektriklenme olmadı. Bir sonraki videoda aynı markanın saç şekillendiricisini inceleyeceğiz. Takipte kalın.